Monalisha khoroksa normal bwrwi tongmani haino salsa salni bisingo khoroksa star wngnani thangwi tongo khoroksa celebrity haino mahakub melao mala phali tongnai rudraksni haino normal bwrwi tabuk hingke khoroksa kotorma celebrity eba khiba star wngna thangwi tongo. Asomsa social media sensation wngna thangwi tongo. Mahakub melao 2025 o Monalisha rudraksni malarok phalna thangtanio bini naithokmung eba khiba mokol naithokma mwkhang naithokma oborokno buinugui cover chabai khe tei khoroksa borok bono video eba khiba photo bui social media o rima bai belai kheno viral wngwi thangkha tei o viral wngmano photo nugui bui belai kheno chajak paikha bini mokol tei mwkhang rokno nugui tei bini o mokol tei mwkhang no nugui no social media o joto jagano viral eba pirjagwi thangchukha. Borok ni bir tei Monalisha no surakshito tonani bagwi Monalisha ni bini buma bufa bono parao tlangwi thangkha mahakub melao mala rudraks phalriyani bagwi. Ar jagao tongkha hingke bono nugui smanya bui rubilai phailai tei bono photo bulaio tei bini haikeno bini malarok bo bikia wngwi thangha abagwi bini buma bufa bo bejal eba khiba kosto ongjagwi bini bwsajukno nukmani bagwi bir tei security ni bagwi bono nogo tlangwi thangkha. Tabuk kok hingka hingke obose wanajaknai kok bono Bollywood o Samung Khulaina ni bagwi nuhunwi tongkha Bollywood ni borok rok. Tei Salman bo bono sakbai thangno nuhunka bo bai Samung Khulaina ni bagwi. Monalisha mohesor ni kifilpuro ni simi bini khoroksa dol sawi khnario je Monalisha no Bollywood hero Salman Monalisha no nuhunwi naharka hinui. Monalisha ni bini dol sawi khwnarika Monalisha tabuk Mumbai o thangwi paikha Bollywood ni Samung Khulaina ni bagwi hinui. Tei Monalisha thangwi paimani yagulo bo Monalisha bai malaini bagwi kwbangma jagani kwbangma borok no bir khlaiwi phaio o mahakub melao tei bono nainai phainai rok agini sai songkha kwbang no tabuk hingke malarok bo amsukno bikiwi thangkha hini sawi khwnarika o Monalisha ni bini dol. Agio je malarok bikia tongmani tabuk hingke joto se bikiwi thangbayo tei malarok kulugya se wngwi thango abo hairok hini sawi khwnarika. Borok rok ar jagani tabuk phano je saimanya rok Monalisha no naituklai tonglaio phiaba tabuk hingke Monalisha Mumbai o se thangwi paikha bini Bollywood ni Samung Khulaina ni bagwi. Haibano tabuk sukjora Bollywood ni samung himmani bwswk kubui eba ereng o kok rokno kaham khe sawimani ko Salman ni bwkhak bo kunu khorchajak tei Monalisha ni bini parents rok bo o kok no twiwi kunu phano sayakho. Borok rok Monalisha ni je fans rok o kok rok no twiwi belai kheno nasinglajak khatonglajak tei o kok rok belai kheno speed khlaiwi social media o viral bo wngwi tongo Salman bono Bollywood o Samung Khulaina ni bagwi nuhunmani kok rok. Tei borok rok Monalisha ni bobishyo ni kok rok no twiwi bo juda juda kok rok bo salai tongmani nukha borok rokni khuktwi. Abo simiya kwbangma film khlaijak Sanush Mishra abono Monalisha no bini film kaisa jagao khlainani bagwi bono offer bo rikha. Aboni ulo khai Monalisha ni popularity tebo bangwi thangkha. Monalisha no kaisa interview o sungjakha je nung jodi film industry eba khaba Bollywood o Samung Khulaina ni bagwi yaforjakha hingke nung khlainai dia hinui sungmani yagulo Monalisha sawi khwnarika phirokmungo ang khlainai ang agini hoitino onek no shok tongo ani dream obo hairok hini sawi khwnarika jodi film industry ni hoite samung phano shok paikha hingke ang khlaiya tonglak ang khlainai hini saka o kok rok. Media ni onusare Salman je Sanush Mishra film nideshok The Diary of Manipur o Monalisha ni je role o bini film ni je character tei bini je real life o je kotigui tongmani obo bai belai kheno similar hinui saka.
Monalisha bo kaisa kwrwi poribarni nokni borok tei banjaran manui wngkorok phalichao malaro drugs melarogo ongkhorwi obo haino a film o bo purapuri no similar o character bai. O role wngkha army khoroksa army ni bwsajak ni kok mane khai army retirement wngjak buphang oboni bwsajak. Tei o army retirement wngjakni bwsajak bobo army o thangna muchungjago obo bini imang. Bini imang no pura khlaina thangtani o bo bumswk kosto eba keba jungjal struggle khlaina nang bini life o kok no twiwi o film o phunukjaknai. Tei bahai kebo bini imang no pura khlainai o kok no Monalisha ni through twi Monalisha character o nukjaknai tei silver screen o obo phunukjaknai. Tei Sanush Mishra ni koktwi bo saimankha je Monalisha bini life o kunudino phano acting rok khlaiya ko. Aboni bagwi bono basic acting ni team bono phwrwngnani bagwi bini nogo thangwi bono phwrwngwi nai. Tei bo obo bo sawui khwnarikha je bini adhikari o trainer rok bo acting trainer rok bo bini je lifestyle tongmani obo haikhe no bo bai kok rok sanani wngthun tamoni hinkhe bo garib poribar ni innocent borok amo haikhe no bo bai bo tongnani wngthun kuno damrok simrok khlaiya twijkhe. Acting ni bagwi bono growing khainani nangnai tei bini personality rok bo change wngnani nangnai o acting ni through twi o mai rok hinui Sanush Mishra sawui khwnarikha media ni bwskango. Hinkhe phainai salo tamo wngya ani channel ni bisingtwi norok saimannai kubui de Monalisha Bollywood o thangwi Salman Khan bai samung khlainai eba kebo o Sanush Mishra samani je o film rogo kubui de nuknai obo rok joto ani channel through twi nongno phunuknai aboni bagwi norok joto ani channel no subscribe khlai di next video tebo kaham nugui mannai hinkhe norok next video o sabni story naina muchung obo bo comment khlaisa di jotono no hambai paithak jora naitongmani bagwi.